بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيئنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة <مترجمة> إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال <سؤال> <applause> مصنف رحمه الله تعالى وأدام نفعا في علوم في دارين أمين وأقوى الأسباب الجالبات الْمُحَصِلَةِ لرزقه iqamatu sholati bi wal khusyu'i wa asbabi dan yang paling kuat di antara sebab-sebab al-jalibati yang menarik al-muhasilati yang menghasilkan li bagi rizki iqamatu solati yaitu mendirikan solat ini bisa paling kuat. Tapi pengertiannya berpaham ya, bukan berarti solat doang. Masa ya sholat doang tadi bisa? Bukan begitu. Ketika kita sholat, mendirikan solat dengan solat khusus, dengan kita mendirikan solat dengan solat khusus, nanti Allah akan berikan kita inspirasi. Jadilah kita seorang yang inspiratif. Kita nanti akan diberikan oleh Allah Ida-ida yang cemerlang untuk berbuat ini, berbuat itu, berbuat ini, itu. Begitu pengertiannya. Bukan kita sembahyang turun duit dari atas ting. Emas satu kilo, bukan. Bukan begitu. Ketika kita solat khusu kita benar solatnya. Kita benar-benar sembahyangnya. Nanti kita diberikan oleh Allah inspirasi-inspirasi. Jadilah kita seorang yang inspiratif. Ini eh, dikasih. Begitu. Lihat kalau ada orang sembahyangnya benar. Bagus sekali dia punya sholat. Orang kalau sholatnya bagus, insya Allah udunya bagus. Sebelum waktu dia sudah standby. Selalu begitu lihat model macam apa itu orang kira-kira? Kita bisa tebak itu orang model orang disiplin. Itu model orang serius. Itu model orang yang gak mau sembarangan. Kira-kira kalau udah solatnya benar kayak begitu, aktivitas yang lainnya benar apa kagak? Yakin, Benar. Tapi kalau ada orang model sembahyangnya Allahu Akbar Allahu Akbar. Oh. Bang azan bang. Belum komat. Bang doa azan bang tanggung. Kira-kira model macam orang apa tuh gitu itu Bisa kita tebak tuh. Tapi kalau dia sholat perhatian, ikhoma sholat, ikhoma tuh sholat, yakin, aku yakin. Karena saya suka mengamati, saya mengatakan saya suka mengamati orang yang sholatnya masya Allah, itu dia punya sifatnya luar biasa. Tapi kalau ada orang yang malas banget sembahyangnya, ditegor dulu, bahkan diomelin dulu, bahkan disiram dulu, pakai air baru berangkat. Kita bisa lihat tuh model macam apa tuh dia. Jadi solat ini, oh Masya Allah, luar biasa. Jadi benarlah kalau dikatakan awal pertama kali yang akan ditanyakan nanti adalah sholat. apabila baik sholat yang lain juga baik. Itu bukan hanya urusan akhirat, aja, urusan dunia pun begitu. Boleh niatnya. Eh? Orang yang standby semayangnya, lihat dia punya aktivitas dunianya, insyaallah. Tapi bukan yang kayak kembang jambu baru-baru doang. Kan ada yang model begitu. Bukan. Ini yang istiqomah. Salatnya istiqomah. Lihat. Dia punya aktivitas. Kamu kenal ya orang yang baru-baru doang kan dia? Ya? Ah, dia dia mah baru-baru doang. Kembang jambu, entar dia jelek, lemas lagi. Bukan yang begitu, ini yang di istiqomah. Dari muda terus dia begitu. Lihat. Allah enggak mungkin bohong enggak. Hmm, sholat ini Aqwal asbah bil jalibatil muhasilati Lir rizki ikamatus sholat Paling kuat sebab-sebab yang dapat menarik Yang dapat menghasilkan bagi rizki Yaitu mendirikan sholat Bit ta'zimi wal khusu'i Dengan ta'zim dan khusu' hmm beliau sifatkan dengan bitakzim wal khusyuk. Salatnya dengan ta'zim ta mengpenuh dengan keagungan Allah, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala dan dan khusyuk. Nah, kita berusaha keras untuk supaya sampai ini. Berusaha keras wa ta'dilul arkani wa sa'ir wa ya wa ta'dilul arkani wa sa'iri wajibati wa sunaniha wa adabiha dan menyempurnakan segala rukun-rukun dan sekalian wajib-wajibnya dan sunah-sunahnya dan adab-adabnya disempurnain sama dia rukun-rukunnya ya wajib wajibnya sunah-sunahnya dan adab-adabnya diperhatiin. Wa shalatud duha fi zalika masyuraton ma'rufaton dan salat duha pada demikian itu sudah dikenal lagi sudah masyhur ya tentang sebab-sebab yang dapat menarik rezeki. Salat duha wa suratil waqi'ati khususan bil laili waqtan naumi dan baca surah al waqi'ah khususnya di waktu malam pada waktu tidur baca surah al waqi'ah biar mudah rezekinya ya, apalagi yang udah punya bini ya udah punya anak jangan sampai kagak baca surah al waqi'ah biar yakin sholat duha jangan ditinggal hmm. Ada banyak nih amalan-amalan buat mudah ya, menarik rezeki kita tuh amal rezeki yang sangat mencari sampai-sampai ada orang tua dinamain anaknya rizk ada yang namanya Nur Muhammad Rizki Ada yang namanya Rizki Setiawan Dinamain tu <laughs> Supaya apa? Supaya mudah Rizkinya Ada yang namanya Rizki Ramadan Ya yeah. Ada saking kepengen anaknya jadi ibadawan itu rajin zikirnya dinamain anaknya zikrullah saking apa saking kepengen anaknya bener ada yang kepengen duitnya banyak dinamain siapa nggak apa-apa bagus jadi rezeki ya, tidak dinafikan. Kita semua kepingin diberikan oleh Allah rizki yang baik, yang halal, yang banyak, yang barokah. Wakiro atau surah Tilmulki dan membaca surah Al Muluk. Nah, tadi surah Al Waqi'ah, lalu baca surah Al Muluk. surah Al Muzamil. Walaili surah al lail iza yagsha wa alam nasra dan alam nasal maka membaca. Hmm. Wa hudurul masjid qobla al azani dan hadir di masjid sebelum azan. Subhanallah. Pemuda model kayak begini Allahu akbar. Sebelum azan sudah standby. Sebelum azan sudah standby dia. Ya. anak muda kayak begini Allahu Akbar Masya Allah enggak pakai ditegor dulu hadirnya tak akan melahirkan keturunan-keturunan yang mulia Ini hebatnya begini ya. Nih kita usahakan supaya begini hadir sebelum waktu sudah hadir. Hmm. Jangan diomelin dulu, bro. Oh, suha, bang, jangan begitu ya, jangan, jangan, hmm. jangan sampai kita sembahyang digeprak dulu baru sembahyang, jangan sampai. Ya, digedor pintu sampai pintunya dobrak, jangan sampai oh, oh, bayang, oh, jangan sampai begitu. Apalagi yang udah punya bini, ditegur dulu bini, Bang, bayang, Bang. <laughs> jangan sampai begitu. Seorang suami. Maksudnya bukan berarti enggak mau dinasehatin maksudnya jangan sampai kita ya. ditegur mulu gitu. Kita pasti punya rasa ini enggak bagus nih. Enggak hadir sembahyang umpama di masjid atau apa gitu ya. Jangan apein tuh hatinya tuh. Itu benar. Hmm. sampai apalagi kita udah punya ilmu, udah ngaji. Jangan sampai sembahyang pakai di pegor dulu, di dulu, hadir di musola di masjid. Begitu pula kewajiban-kewajiban yang lainnya. Jangan sampai kita ditegur dulu, jangan. Namanya kita kurang hidup, ya, kurang pandai. Jangan sampai. wal muda wa ala dan senantiasa di atas suci. Nah, ini kita berusaha untuk supaya bersuci terus. Paling kagak keluar dari kamar mandi habis wudu. Ya. Usahakan paling kagak habis keluar man, keluar kamar mandi wudu. Jangan enggak. Apalagi kita mau pergi, mau ke pasar, jangan sampai enggak wudu mau sekolah jangan sampai enggak wudu mau ngaji apalagi mau ngajar apalagi jangan sampai kagak wudu paling kagak itu aktivitas kita selalu pakai wudu jangan sampai kagak apalagi mau tidur jangan sampai kita enggak wudu mau tidur jangan sampai berapa banyak orang meninggal dunia waktu tidur. Jangan sampai enggak. Ya. Kenapa? Karena ketika kita lagi tidur, ruhul yaqazatnya terangkat. Makanya kita suka mimpi. Kita kadang lupa ya. bersyukur nama Allah, bangun tidur ruhnya yang yaqazat dikembaliin lagi. Coba kalau enggak dikembalikan. Ya, itu bersyukur sama Allah. Jadi oleh karenanya jangan sampai kagak wudu, mau tidur, jangan enggak. Biasain, biasain. Emang berat emang itu, wudu mau tidur itu berat. Bahkan saking khususnya uduk mau tidur, suami istri enggak batal tuh. Tapi jangan dipakai buat sembahyang ya. Suami istri enggak batal. Sentuh-sentuhan sekalipun berhubungan. Enggak batal. Khusus uduk buat tidur. Dulu kita dah baca tuh ya. Nah. Dikifaitul atskiyah itu ya. Jadi saking khususnya uduk buat tidur. Maka oleh karenanya jangan sampai kita kagak uduk. Ya. Yeah. Jangan sampai enggak uduk. Oh kita sudah punya istri, ingatkan istri kita, Mama, ya, yeah. Neng, Umi, sayang, gitu ya. Sudah uduk belum? Ya, yeah, gitu ya. Begitu, ingatkan. Kita punya anak, tang. Udah dulu tang. Kita punya anak, abang, dede, wudu ya. Biasain wudu. Jangan enggak. Juga tadi sebagaimana saya katakan sudah kita mau keluar, ya mau keluar mau kemana gitu mau sekolah mau kuliah Itu jangan sampai kita jalan kucuk kucuk kagak punya uduh Itu jangan sampai tuh. insya Allah kalau kita senantiasa tuh, mau tidur uduh mau pergi udu, habis keluar dari kamar mandi udu, aktivitas kita udu, insya Allah kak Allah akan pelihara kita dari berbuat dosa. Kenapa? Karena kita telah memelihara syariat Allah. Ntar dipelihara Allah, dijaga dari berbuat dosa. Kenapa begitu? Allah Maha baik kita aja nih kalau umpama punya kita dijagain sama orang kira-kira kita jagain juga enggak punya dia. Insyaallah. Tu kita manusia yang lemah begitu. Yang kadang kurang pengertian, apalagi Allah yang Maha pengertian. Allah akan jagain kita. Apalagi Allah yang Maha pengertian. Allah akan jagain kita. Jadi ulama, ulama, orang-orang yang selalu menjaga syariat Allah yakin insya Allah dia dipelihara dari dosa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Enggak mau berbuat dosa, dipelihara dijagain. Kenapa? Karena kita jagain syariat Allah, maka Allah pun akan jagain kita. Ya. Di sinilah ya, ulama punya tinggi makomnya. Jadi jangan sampai kita suuzon sama ulama. Apalagi sama ulama yang amiluna rosihuna, amiluna rosihuna. Dia mengamalkan ilmu Lalu ilmunya khairun. Jangan ragu kepada beliau. Jadi orangnya ngamalin ilmu dan ilmunya hebat. Jangan ragu. Insyaallah dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala. Hmm. Jangan kita mengukur ulama dengan diri kita orang biasa. Jangan Kenapa? Karena Allah sudah tinggikan pangkat beliau ulama. Ya rafa'illah ul-lazina amanu minkum wal-lazina utul ilma darajat. Dalilnya kuat. Kut'i. Dalilnya kuat. Kut'i yudha. Kut'i yudha. Kut'i yudha. Ya. Kut'i yudha. Kut'i Kuat itu. Enggak ada yang bisa dipaham ulama tuh dalalahnya itu maksudnya adalah orang yang punya ilmu sepakat itu adalah orang yang punya ilmu diangkat derajatnya ya emang ada dua ulama ada dua ada ulama akhirat ada ulama dunia itu yang dimaksud adalah ulama akhirat Kalau pengen tahu kamu amalin ilmu kamu, kamu ngaji lalu amalin ilmu. Insyaallah dipelihara sama Allah. Amalin ilmu. Dari sejak dini amalin ilmu. Entar dijaga sama Allah Subhanahu wa taala. Perasaan kita pengen berbuat maksiat itu udah enggak mau deh. Takut malu. Wa ada usunatil fajri wal witri fil baiti dan menunaikan sunnah fajar dan witir di rumah. Menunaikan sunnah fajar dan witir di rumah. Menunaikan sunnah fajar sholat sunat subuh di rumah. Ya. Ini kalau ada ulama sholat subuhnya langsung aja komat. Itu beliau udah sholat sunat di rumah itu. <laughs> udah sholat sunat di rumah. No, kita sama ulama jangan bersuuzon kalau sembahyang sunat langsung aja ini Ulama kepengen mencari pahala yang besar. Wa alla yatakallama bi kalamit dunya ba'dal witr dan bahwa tidak dia bicara dengan kalam dunia setelah witir. Setelah witir jangan ngomong-ngomong dunia. Nah, kita habis salat witir. Usahakan jaga ini. Jaga jangan banyak ngomong lah. Wala yuksira dan tidak dia memperbanyak mujalasatan nisa'i duduk-duduk sama perempuan ila indal muhajati kecuali ketika hajat. Ini kita jangan sampai suka duduk-duduk sama perempuan. Illa lil hajat kecuali karena hajat. Ya, kecuali karena hajat. Hmm. Kecuali karena hajat. Ya, entar saya bilangin entar. Hmm. Jangan sampai kita suka duduk-duduk sama perempuan. Hmm. Jaga. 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 Jangan sampai. nanti banyak fitnah. Ngobrol sama perempuan SMS-an sekarang tuh jangan. Telepon-telepon sama perempuan jangan. Berhubungan sama perempuan jangan. Ya. Jangan. Fitnahnya banyak kita menjaga aja masih difitnah. Bagaimana kita nggak jaga? kita menjaga masih di fitnah. Bagaimana kalau kita enggak jaga? Bagaimana kita enggak jaga? Imam Junaid itu beliau seorang ulama besar masih digoda sama perempuan. Dikirimin sama khalifah untuk godain dikirim sama khalifah ya, karena musuh-musuhnya banyak pada mau menghancurkan Imam Junaid akhirnya ya, diminta khalifah supaya dihasutnya khalifah untuk kirimin perempuan dikirimin untuk perempuan untuk godain Imam Junaid beliau tetap tertunduk digodain terus tetap tertunduk. Akhirnya beliau nafas dengan kalimat La ilaha illallah Hembusan nafasnya Kena tu perempuan Mati tu perempuan <laughs> Ulama Jadi hati-hati sama ulama Ketika mati gempar, gempar. Khalifah, ya marah. Kenapa kamu bunuh? Orang-orang pun mak, ya terhasut juga. Kenapa dibunuh? Disalahin. Kemudian beliau berdalil. Bukankah kamu yang bukankah kamu yang ingin merusak aku punya ibadah? Sekira mengatakan demikian. Kamu yang mengirimkan untuk perempuan untuk menggodain saya? Diam dia. Tahu rupanya. Beliau tahu, itu yang kirimin perempuan adalah khalifah. Jadi memang aparat negara bukan sekarang luang dari dulu. <guluh> Udah kayak begitu modelnya. Ama ulama berani terkait dari dulu <laughs> sampai Imam Junaid jangankan yang tingkat paling bawah RT ya, khalifah masih berani itu wala yuksira mujalasatan nisa'i ila indal hajati ah jangan tidak dia memperbanyak duduk-duduk pada perempuan kecuali ketika hajat wa alla yataqallama bi kalamin lagwin dan bahwa tidak dia berbicara dengan kalam yang lagu ghairi mufidin yang tidak memberikan faedah lidini. dini wa bagi dunia, bagi agamanya dan dunianya jangan ngomong yang enggak manfaat. Akhirnya keceplosan tuh. Ya, keceplosan ngomong. Akhirnya sel, gua enggak pengen ngomong begitu ya. Wa qila dan dikatakan man istaghala bima la ya'ni ya ya futu ma ya'ni. Man istaghala siapa saja yang sibuk bima la ya'ni dengan sesuatu yang enggak ada manfaat kepadanya, ya futuhu ma yaknihi maka luput kepadanya apa yang manfaat kepadanya jadi kalau kita sibuk kepada yang enggak manfaat maka yang manfaat luput jadi yang kagak manfaat tinggal hmm. tinggal main hp enggak manfaat tinggal ada ada manfaatnya apa sms siapa gitu ya teman orang tua apa siapa gitu ya dagang atau lagi apa gitu silakan oh nggak manfaat, lihat lihat jangan apalagi sampai yang haram haram jangan apalagi kita sudah punya ilmu hmm. jangan lihat, gitu gitu ini zamannya zaman udah kayak begini menjadi fitnah ntar kita menjaga aja fitnah bagaimana kalau kita nggak jaga Qala Bazar Jamharu berkata oleh Bazar Jamharu Inna ra'ai iza ra'aita rajula yuksirul kalama fastaiqin bi jununihi Apabila iza ra'aita engkau lihat rajula seseorang yuksirul kalama memperbanyak ngomong ngomongnya banyak Ngomongnya banyak siapa aja Pastaikin yakin oleh mu bijununi dengan gilanya itu orang berarti orang gila bukan hanya yang setengah ini seberapa seperdua bukan itu aja ini orang yang banyak ngomong juga termasuk gila gila Qala oh, aliun radhiyallahu taala anu berkata zina ali radhiyallahu taala Iza tamal aklu nakosol kalamu. Apabila sempurna akalnya kurang ngomongnya. Jadi kalau ada orang ngomong mulu berarti akalnya nah, kurang. Kalau musani pemberkata musani Ibrahim Allah Taala it tafako li fi hadal makna syairun sepakatnya bagiku pada ini makna oleh sebuah syair. Iza tamma aklul mar'i kalla kalamuhu Apabila sempurna akal seseorang maka sedikit ngomongnya Jadi kalau ada orang ngomongnya sedikit berarti akalnya <tuk> sempurna Ada orang ngomongnya banyak berarti akalnya kurang Siapapun dia Wa aikin bihumkil mar'i inkana muksiran Bahasanya di sini bahkan Yakin nih olehmu dengan bodohnya seseorang jika dia memperbanyak ngomong. Jadi bukan orang orang yang banyak ngomongnya bodoh, bukan yakini. Masyaallah. Yakinin itu orang bodoh. Ngomong banyak, ngomongnya banyak benar nih. Yakinin dia bodoh. Lalu ada akhrok berkata yang lain annutku zainun wasukunun Zain salamatun ngomong hiasan jadi ngomong itu hiasan diam itu selamat hiasan yang baik kalau ngomongnya baik hiasan yang buruk kalau ngomongnya buruk jadi kalau kita enggak bisa ngomong yang baik diam Fa idza natakta fala takun miksaran maka apabila engkau bicara maka janganlah engkau banyak bicara. Jadi kalau mau ngomong dikit aja. Ma in nadimta ala sukutin maratan wa laqad nadimta al-kalami miraran. Ma tidak lain jika Nadim tak engkau nyesal ala sukutin atas dia maratan sekali. Artinya apa? Engkau tidak nyesal diam sekali, enggak. Engkau enggak nyesal diam sekali, enggak, enggak nyesal. Tapi walakot pakai lakot nih, pakai la lagi, pakai lam. Sungguh benar-benar Nadim tak kau nyesal alal kalami atas kalam ngomong miroran berkali-kali. Kau pasti nyesal. Jadi ini walakot benar-benar. Benar-benar kamu bakal nyesel. Makanya film adik. Eh, tahkik berarti. Benar-benar kamu bakal nyesel. Atas ngomong berkali-kali. Ya, kalau kamu ngomong, -ngomong berkali-kali, kamu bakal nyesel. Hmm. Masya Allah. Yang kita jaga daripada ini. Wallahu alam bisawal